el botón cerca, por si tengo que levantar. Hostias, ahí va rico, cuidado, joder. Hostias, ¿cómo está esto, tú? ¡Agua en la puta! ¿Este es el reguero? Nada, por el reguero, métela por el reguero y ya está. No hay más. Joder, chaval. Qué infierno hay. Joder, qué comparación. Bueno, está frondosico, Lástima el freno, me cago en la leche. Sí, cascola. Correcto. Todo se ha roto. Vale. Brutal,
GoPro para vídeo.